Želim Nikolini dobrodošlicu. Nikolina, dobrodošla u našu familiju. Mi te primamo otvorenih ruku i srca. Također želim da zahvalim Nikolinoj porodici što su našeg Bojana prihvatili kao sina. Bojane, imaš li dobru, slobodnu, čvrstu namjeru da uzmeš sebi za ženu ovo Nikolinu koju ovdje vidiš? Imam. Nisi nikoj drugo obećao? Nisam. Nikolina, imaš li dobru, slobodnu, čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovoga Bojana koga ovdje vidiš? Da, imam. Nisi nekom drugo obećala? Nisam. Što bi braća rekla, jedva smo se riješili. Niko mi je nije htio. Čim je prvi prosac došao, rekao sam, mala, udaj se. I Nikolina, drugi put kad budem pravila palačinke, malo ću i bolje osoliti. Boki, možeš sad malo šire farmerke i prestati pozirati jer imaš već manekenku u familiji. Nikolina, ja i dalje ne verujem da on voli devojke, ali sve najbolje. 咁樣有說我們好點玩沙有咗床上，就幫佢就看幫佢刮得。Znam Bojana, dobar ima ovaj put nije imao sreće, ne znam, a što se tiče Nikoline, opet je upala kaška u med, to je to. Od sestri sve najljepše, ali što se tiče zeta, on je meni prijetio da moram popiti 10 piva sutra. A ako popijem 10, ubit će me žena, a ako popijem ispod, ubit će me zet, ne znam šta je gore. Prvo hvala vam svima što ste došli iz raznih strana svijeta i raznih strana Balkana. Neki su mi najavili da će piti 2 piva. Nemojte, molim vas, to će biti najskuplja 2 piva koji ću ikada platiti. Znači, minimum 10 pića da se to isplati fino. I tražimo pušku, jer moram da gađam jabuku, trenutno ne možemo nađemo. Ona će da visi na onom skupom kruzeru, a Boki će da gađa.
ovdje sam došla toliko, mislim, Nikolina Gak. Ko je Nikolina Gak? Školska drugarica, možeš da mi budeš kuma? Ja, pored svi ti njenih modelsica, ja kuma, ja putujem 13 sati ovdje da bi njoj bila kuma. What the fuck? Nikolina, ti si sretna žena zato što znaš We will treasure it and we really hope you'll be back with us, like visiting to Chile. I don't know, but we will love you guys and miss you guys, and we're so happy to be here with you. Showtime! Ovo ti je moj djever Darko. Da. Ovo ti je moj kum Srki. Dobrodošli. Ovo ti je moj stari sad Save. Dobrodošli, sad ne znam. Nikolina ovdje, živi ovdje. Da, možda, da. Ko je ova djevojka? To je moja sestra. Nadam se da se ne vidite prvi put. Ko se prima moje sestre Nikoline? Ja se primam tvoje sestre Nikoline u moje ime i u ime mog brata Bojana. Dobro, sad ko se prima? Ko plaća? Aha, Čekaj, 50 Da, pa dobro, to u ratama, jel? Jel to na 20 godina, jel? Ajde, dobro je 100. Dobro, nekva mi sa srećom. Darko, ti preuzmi
seen a lot of things as the earth has twirled. Been amazed and excited, collecting the clues when I was running, trying to fill my own shoes. And now I'm right here, and everything's good, and all the little pieces fit just like they all should. Yeah, life's been going fine, I'd even say it was good today. U miru, Gospodu se pomolimo. Prsteno jeste sluga Božji Bojan sa slušnjom Božjom Nikolinom. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Prsteno jeste slušnje Božja Nikolina sa slugom Božjim Bojanom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bojane, imaš li dobru, slobodnu i čvrstu namjeru da uzmeš sebi za ženu ovu Nikolinu koju ovdje vidiš? Imam. Nisi niko drugo obećao? Nisam. Nikolina, imaš li dobru, slobodnu, čvrstu namjeru da uzmeš sebi za muža ovoga Bojana koga ovdje vidiš? Da, imam. Nisi nekom drugo obećao? Nisam. Vjenčava se sluga Božji Bojan sa slušnjom Božjom Nikolinom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Vjenčava se slušnja Božja Nikolina sa slugom Božjim Bojanom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospode Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Gospode Bože naš, slavom i čašću vjenčaj ih. Gospode Bože naš, slavu i čestiju vjenčaj ih. Otče naš, niže jesi na nebesima, da svjeti se ime Tvoje, da pride carstvo Tvoje, da bude Tvoje jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daš nam dnes i ostavi nam dolgi naši, ako življe sa nedožnikom našim, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od
blagoslov Božje vrijedilo doći tako nadaleko. Neka blagoslov Božje prati u sve vaše dane i živjeli na mnogaja i blaga ljeta. Amin. Poljubi mladu. Dame i gospodo, dobar dan. Ja vas molim za jedan aplauz u ritmu muzike za naše mladence! Usko je imala godina, koliko to vekova, u sebe sam je sakrio, ko strogu tajnu čuvao, kako usnama miluje, kako prstima šapuće, kako usnama miluje, kako prstima šapuće. I see the magazines working out Photoshop. We know that shit ain't real. Come on now, make it stop. If you got beauty, just raise them up. Cause every inch of you is perfect from the bottom to the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more. Bok imao jako dosta faza sa ženskim rodom. I dok nije počeo da spominje Nikolinu, nisam mislio da će biti ozbiljni faza ikad. Mogu da kažem da kad sam upoznao Nikolinu, da sam onda znao da je on prestao da traži ikog drugog. Živjeli! I've known Bojan for 20 years, and I've never seen him happier than since he has met Nikolina. And in Vegas. As jealous as I am to lose him to this beautiful woman, I'm very happy and joyful that is to such an amazing human being. Okay? Please raise your glass as we toast to the bride and groom for 100 years of love, laughter, happiness, and many little kitties. Živjeli!
Dragi prijatelji, dragi gosti, ja sam Anđelka, Bojanova mama. Jako sam uzbuđena danas kao što bi se i očekivalo. Duboko žalim što Mile, moj pokojni muž, Bojanov tata, nije ovdje pored mene da zajedno poželimo dobrodošlicu našoj snahi Nikolini. Znam kako bi i on bio ponosan i srećan kao i ja sad. Ponosna sam što je Bojan izrasao u lijepog i pametnog momka, što je samostalan i odgovoran u privatnom životu kao i poslu. Posebno mi je drago što je izabrao ženu koja mu po svemu odgovara i koju volim. A najviše me raduje što po svemu ispunjava kriterijume mene kao majke, a majčini kriterijumi, kao što znate, nisu tako lako da se ispunjaju. Želim Nikolini dobrodošlicu. Nikolina, dobrodošla u našu familiju. Mi te primamo otvorenih ruku i srca. Također želim da zahvalim Nikolinoj porodici što su našeg Bojana prihvatili kao sina. Veliko mi je zadovoljstvo da Bojan i Nikolina imaju divne prijatelje koji su došli iz svih krajeva svijeta. Hvala svima što ste večeras došli da uveličate naše slavlje. I would like to thank all of you for coming. I feel truly blessed that my son has so many wonderful friends who love and support him. Bojan je na našoj svadbi dao Marki par savjeta da ga pripremi za brak sa mnom, pa ja bih da učinim isto za Nikolinu. Ne mogu da dočekam. Znači, draga moja Nikolina, slušaj me pažljivo i pametno. Savjet broj 1. Lakše će ti biti tokom noći i manje ćeš se pitati za koga si se ti to udala ako se držiš jednog jednostavnog pravila. Koristi posteljinu bez dugmadi. Ovo možda malo čudno zvuči, ali veruj mi na ovu temu. Bojan kao mali se iz nekih neobjašnjivih razloga jako plašio i ježio na dugmad na posteljini. On taj strah nikad nije nikome ni objasnio, a veruj mi da i nismo baš puno pitali. Ja se vrlo nadam da je Bojan do sada taj strah prevazišao. Ti to možda bolje znaš. Nije. Ja se nekad i dalje pitam, jer ako si primijetila, košulje uglavnom ne zakopčava do vrata. U svakom slučaju, ako hoćeš da budeš potpuno sigurna da se Bojan ne budi sav prestravljen u sred noći, ili ako jednostavno hoćeš da se osjećaš da si udata za jednu sasvim normalnu osobu, izbjegavaj dugmad na posteljini. Okej, hvala. A moj drugi savjet je kratak i jednostavan. Sakri ogledala ne bi li se slučajno izlizala od Bojanove upotrebe. Ali sad ozbiljno, volila bih da kažem da sam presretna što je Bojan sreo Nikolinu. Bojan nam je rekao za nju čak odmah posle njihovog prvog susreta i tad je bilo jasno da će nam njeno ime postati jako poznato. Kad smo Nikolinu najzad lično upoznali, ona se vrlo lako uklopila i kao da je odmah postala dio familije. Mami je recimo na prvom upoznavanju dala do znanja da smjesi za palačina kad treba više soli. I treba. Sa tačke gledišta neko ko je rastao sa Bojanom čitav njegov život, vrlo mi je očigledno da je Bojan u Nikolini našao ljubav, velikog prijatelja, jednakog partnera sa kojim je odlučio da gradi život. I koji zna da pravi palačin. Nikolina, dobrodošla u našu familiju i hvala ti što si donela toliko sreće i ljubavi u Bojanov život. Nadam se da ćemo imati prilike da provodimo sve više vremena zajedno kao familija, bilo u Vancouveru, bilo u Šatinu, bilo u našim krajevima. Volim vas oba dvoje. Žalostno prskom stuđena, čije si bila piramo, što ne
pašu i na rogama. Noga, i ti su ključ iznad kolena. I znam da kriješ čar da šutim lepim nogama. Stiho se pune kolena, tajde pašu i nad rogama. Mrpa i ti su ključ iznad kolena. Znam da kriješ čar da šutim lepim nogama. Dole ti mala senice, tu na moje zlata činije. I vatra šara tvoje zenice i razbi nešto i zasvile ludo Filipe. Proleće na volje, na me sveće, žuće bak zeleni, žuće bak zeleni, svima osim meni zeleni. Ej, kome sada, moja draga, na đurđe bak miriše, na đurđe bak miriše, meni nikad više miriše. Proslavit ću Đurđev dan, proslavit ću Đurđev dan, proslavit ću Đurđev dan, on my own. Proslavit ću Đurđev dan, proslavit ću Đurđev dan, proslavit ću Đurđev dan, on my own. Đurđev dan je svima osim meni, Đurđev dan je zeleni, Đurđev dan je svima osim meni, zeleni. Ovo je ritam zavodilo, razgledam svi, zelda, a sve se vrda, svi zajedno idemo! Da te pozovem, da te probudim, a da te probudim i poželim. Sam ti zbavanje zrnu kraška sa svojim snovima, sa svojim snovima sretnih močvara. Ti se ljubiš, na tako dobar način nemaš pojma, koliko mi znaš nemaš pojma, kako mi nedostaješ u mojoj glavi. Sve me podsjeća na tebe, nema prava, da te zadržim za sebe, nema prava.
da te zadržim. Neka me nema po 5-6 dana, a da te ne sretnem, a da te ne sretnem ni poglednem. A kada nisam svakog kuda da se pojaviš, a da se pojaviš da me pokupiš, jer ti se ljubiš na tako dobar način, nemaš pojma koliko mi znaš, nemaš pojma kako mi nedostaješ u mojoj glavi, a sve me podsjeća na tebe, nema prava da te zadržim za sebe, nema prava. Ajde vukači ga. Sjedi dan. Prvo bih htjeo da se u ime mene i Nikoline zahvalim što ste svi došli iz, da kažemo, raznih strana svijeta. Imamo ljude iz daleke Kanade, iz dalekog Hong Konga, iz dalekog Guangzhoua, Kine, iz dalekog Čilea. Chile, can I hear you, Chile, a? Ali ljudi koji su me najviše iznenadili su ljudi iz Hrvatske, ljudi iz Bosne, ljudi iz Srbije. Neverovatno, ne mogu da verujem da ste vi došli u ovaj lijepi Kotor, tako daleko, ali tako lijepo. Prvo, stvarno, zahvaljujem se svima što ste došli i u ime mene i Nikoline, stvarno ste nam napravili ovaj dan toliko specijalnim, osjećamo se predivno, sve je super. I želim da se i vi tako osjećate i da se i vi tako provodite. 你们谢谢，干杯，我们爱你。 Ja sam presretan sam prvo što imam Nikolinu ovde pored mene, koja mi je sad postala žena, znači nikad nisam osjetio ništa kao ovaj prsten na ovom prstu, čak ne mogu da ga skinem. Ne znam kako ga je kum nabio. I got chills that multiplying when I'm losing control, 'cause the power you're supplying, it's electrifying. Dame i gospode, pridružite se mladencima, ladies and gentlemen. Show yourself on the poetry, on the dance floor. I got chills that multiplying, and I'm losing control. For some power that you're supplying, it's electrifying. You better shape up, 'cause I need a man. When my heart is set on you, you better step up, you better understand. To my heart I must be true, nothing left for me to do. You're the one I want, you're the one I want. Ooh, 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 honey, the one I want, you're the one I want. Ooh, ooh, honey, the one I want, you're the one I want. Ooh, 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 it's all the same. Oh yes indeed. Bravo, bravo, mladenci. If you feel you're just shine your way, every day it's not depression. Feel your way. I may shape up, 'cause you need a man. And your heart is satisfied. I better shape up if I'm gonna prove
sure. Yes, I'm sure and deep inside, you're the one I want. You're the one I want. Ooh, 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 honey, the one I want. You're the one I want. Ooh, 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 honey, the one I want. You're the one I want. Ooh, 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 it's all me. So yes, indeed. Izgledaš mi kao lutkica iz prsta, opekla na noću, opekla na danju. Cipelice, bluzice, kompletići, šeširi, baš i mogu biti zaljubljenu damu. Pomalo si kao kunja s ormara, mirišeš bez veze i noću i danju. Vidne čiči, češići, pomagam se parfeni, baš i mogu biti zaljubljenu damu. Baš i glupo biti s vodom, osim vrata za šetanje, visokratnih veta za plesanje, ali da ti smeta, pusti vodu. Biti s tobom, osim vrata za šetanje, visokratnih veta za plesanje, ali da ti smeta, pusti vodu. Što do podne uvek spava. Refleks moje kao munja, za njim je to diva cunja. On je muda, krava, vozi kako treba. On je muda, šiza, krava, muda vozi. Se brzo desilo, ko film o starom ljubavnom, srce mi se slomilo, dobro da me pogodio. Imala je korak kostu, a u ruci torbu pretešku, onu bikilijem sve svoj i ovu ruku vidržku. Ja slučajno presretom, neću da tebe boli. Prsten i zlatni lanac da će ti poslanac
Pa se srce pita moje, bez nje živjeti, kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, idi, jesanice, da me vidi tvoje lice, da mi zora pome stvara. Idi pusti me, da je od sanja. Srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz medara nigde. Pa se srce pita moje, bez nje živjeti, kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, bez nje živjeti, kako li je, kako li je. Evo zajedno! Ako nas Bože jutro probudi i sunce skrije se od nebove, ja čuvam nešto za tebe. Pogledaj me, nek da još čuvam nešto za tebe. Kad dođu jutra puna nevole, ja čuvam nešto za tebe. To može dati samo ona koji te, kad pođe po zlu, voli više od sebe. Svi moji ljudi, anđele
Ako nas duže jutro probude, ja čuvam sve za tebe. Pogledaj u mene. Ako nas duže jutro probude, ja čuvamo sve za tebe. Moj lipi anđele, pogledaj čuvamo sve za tebe. Ja čuvam sve za tebe. Dame i gospodo, jedan veliki aplauz za mladence.